Hai bayap song norong na hanya hailam soga ani channel ni bumung kha ti prasad jaiti ani channel lo nor tabu kedal nge subscribe khlai di please je subscribe khlai ji bor to subscribe khlai di ta share khlai di ta comment khlai sing man nor ani srung manai tok no bahai ke ru tai tok no bojaro bo bitino ru bahai ke tok no pusi bo bahai ke pusi ke tok taise bolina abo bebak srung man nor ani channel bising te nor anor no khana pina ni tok 6 day 6 ka kha aro day 6 norok nukhana tok bebak baksa adasa baksa tini mokhay tongo mane tar mane no bujidi abo haingke borok boni sori sakmang bele bebak kaham borok susto no tongo ama hai khlai o susto tongmo jaranga tini day 6 o day 6 song srunglainai tamni hingkai day 6 ni bagui gang noro sanai tini tai kono bithiriya কোনো নি ভিমারেল থ্রক্স যেসেপনো কংগ্রেরম তংথং যে কোনো বেমারম তংথং তিনি বিথিতার দি তামানে বাগে আং বিথিরিয়া হাंखाय खोना आं 7 खोना day 7 खोना 7 दिन पुर आं बरना वैक्सीन रनाय आ वैक्सीन रनानि बागे सालजा सकां नर कोनो बिथितार di कोनो बिथिरिया ताई खोना वैक्सीन रबाय माने परे बो सालजा नर कोनो मेडिसिन सारियावै मातनि नाय तकनो कोनो बिथि ini bimaral yala vitamin C kono vitamin phanungdi norok vaccine rena salsa sekang kono tar de sudu tui huda roi a horo norok masar nengai 7 din ong vaccine renai tai 8 dino 7 din no vaccine roi 8 dino bo salsa tui huda sudu tui huda kono vitamin kono medicine tai kono phan saria আর পরে তাইনি দিনে সিমিংগাই ভিটামিন রক রেমান সিনাই আবা হাই খ্লাই অবনো আং নরনো সানানি বাগৈ ও ভিডিও খ্লাই মানে বায়াপ সং নরসংনা नि tongha hingga comment khlai tai share khlai jano video no tebo kobang borok nugui manani sini pahar oncholni ba chini local area ni borok mo hai khlai kono achugui tonyaboi norok ajiwi manani khoksa khongnai amo hai khlai ani video bisingdi srungai ajiwi manani bagui norok naitong ani video no tebo tani video bisingdi srungni tai sungnai tongkhai nor ano sungdi ang jesekeba norok no je mansak chubanai norok ano sahori ba comment khlai di amo hai khlai ang norok no অবশ্যই চুবানাই নরক আনো চ্যানেল নাইতং লিয়ান চ্যানেল বং টিপ্রা সাজাইতি